Na hetuṃ sahetukaṃ saddhammassa upanissayapaccayenna paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo, apakatūpanissayo, kāyikasukhūpanissayaṭṭhānantīti. Saṅgahampidhāti kāyikadukkhaṃ utupayojanā senāsanūpanissayaṭṭhānantīti. Saṅgahampidhāti kāyikasukhassenāsanasaddhāyapaṭṭhānāya maggāhatakphalasamāpattiyā upanissayapaccayenna paccayo. Na hetuṃ ahetuko dhammo, na hetuṃ ahetukaṃ saddhammassa purejātapaccayenna paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ vatthupurejātaṃ, ārammaṇapurejātaṃ cakkhuṃ vatthu nijjhāto domanassaṃ uppajjati. Kusalākusale nirodhe na hetu ahetuko vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa purejātapaccayenna paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa purejātapaccayenna paccayo. Vatthupurejātaṃ cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa, vatthumhi na hetu ahetukānaṃ khandhānaṃ purejātapaccayenna paccayo. Na hetu ahetuko dhammo, na hetu sahetukaṃ saddhammassa purejātapaccayenna paccayo. Ārammaṇapurejātaṃ vatthupurejātaṃ, ārammaṇapurejātaṃ cakkhuṃ vatthu nijjhāto domanassaṃ uppajjati. Kusalākusale nirodhe na hetu sahetuko vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Dīpena cakkhunā rūpaṃ passati, dīpāya sotaṭṭhānuyya saddaṃ suṇāti. Vatthupurejātaṃ vatthu na hetu sahetukānaṃ khandhānaṃ purejātapaccayenna paccayo. Na hetu sahetuko dhammo, na hetu ahetukaṃ saddhammassa purejātapaccayenna paccayo. Pacchājātā na hetu ahetukā khandhā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayenna paccayo. Na hetu ahetuko dhammo, na hetu ahetukaṃ saddhammassa pacchājātapaccayenna paccayo. Pacchājātā na hetu ahetukā khandhā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayenna paccayo. Na hetu ahetuko dhammo, na hetu ahetukaṃ saddhammassa āsevanapaccayenna paccayo. Purimā purimā na hetu sahetukā khandhānaṃ pacchimānaṃ, pacchimānaṃ na hetu sahetukānaṃ khandhānaṃ āsevanapaccayenna paccayo. Anulomaṃ gotrabhuttassa anulomaṃ hottānassa, gotrabhumaggassa hottānamaggassa āsevanapaccayenna paccayo. Na hetu ahetuko dhammo, na hetu ahetukaṃ saddhammassa āsevanapaccayenna paccayo. Purimā purimā na hetu ahetukā khandhā pacchimānaṃ, pacchimānaṃ na hetu ahetukānaṃ khandhānaṃ āsevanapaccayenna paccayo. Na hetu ahetuko dhammo, na hetu ahetukaṃ saddhammassa kammapaccayenna paccayo. Sahajātā nānātagaṇikā, sahajātā na hetu sahetukā cetanā, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ kammapaccayenna paccayo. Paṭisallāgaṇi nānātagaṇikā na hetu sahetukā cetanā, vipākānaṃ na hetu sahetukānaṃ khandhānaṃ kammapaccayenna paccayo. Na hetu sahetuko dhammo, na hetu ahetukaṃ saddhammassa kammapaccayenna paccayo. Sahajātā nānātagaṇikā, sahajātā na hetu sahetukā cetanā, cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ kammapaccayenna paccayo. Paṭisallāgaṇi nānātagaṇikā na hetu sahe Vipākānaṃ anahetu, sahetukānaṃ khandhānaṃ khandhatā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo nahetu, sahetuko dhammo nahetu, sahetukassa nahetu, ahetukassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Saccaṃ nānāṭṭhagānīkassa saccaṃ nahetu, sahetukassa saraṇaṃ. Sampayuttakānaṃ anālacittasamuṭṭhānāni ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Paṭisallānīkāni nānāṭṭhagānīkā nahetu, sahetukassa saraṇaṃ. Vipākānaṃ anahetu, sahetukānaṃ khandhānaṃ khandhatā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo nahetu, ahetuko dhammo nahetu, ahetukassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Sahajātaṃ nahetu, ahetukassa saraṇaṃ. Sampayuttakānaṃ anālacittasamuṭṭhānāni ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Paṭisallānīkāni nahetu, ahetukassa saraṇaṃ. Sampayuttakānaṃ khandhānaṃ khandhatā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo nahetu, sahetuko dhammo nahetu, ahetukassa dhammassa vipākapaccayena paccayo tīṇi nahetu, ahetuko dhammo nahetu, ahetukassa dhammassa vipākapaccayena paccayo ekaṃ nahetu, sahetuko dhammo nahetu, sahetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo tīṇi nahetu, ahetuko dhammo nahetu, ahetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo nahetu, ahetukāhārā. Sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānāni ca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Paṭisallānīkāni kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo nahetu, sahetuko dhammo nahetu, sahetukassa dhammassa indriyapaccayena paccayo tīṇi nahetu, ahetuko dhammo nahetu, ahetukassa dhammassa indriyapaccayena paccayo nahetu, ahetukā indriyā. Sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānāni ca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Paṭisallānīkāni rūpā jīvitindriyā khandhatā rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo nahetu, sahetuko dhammo nahetu, sahetukassa dhammassa jhānapaccayena paccayo maggapaccayena paccayo tīṇi nahetu, sahetuko dhammo nahetu, sahetukassa dhammassa sampayuttapaccayena paccayo nahetu, sahetuko eko khandho tīṇaṃ khandhānaṃ paṭisallānīkāni nahetu, ahetuko dhammo nahetu, ahetukassa dhammassa sampayuttapaccayena paccayo nahetu, ahetuko eko khandho tīṇaṃ khandhānaṃ paṭisallānīkāni nahetu, ahetuko dhammo nahetu, ahetukassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātaṃ pacchājātaṃ sahajātaṃ nahetu, sahetukā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Paṭisallānīkāni pacchājātaṃ nahetu, sahetukā khandhā purejātassa imassa kāyassa vippayuttapaccayena paccayo nahetu, ahetuko dhammo nahetu, ahetukassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ pacchājātaṃ sahajātaṃ nahetu, ahetukā khandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Paṭisallānīkāni nānāvatthu ca vippayuttapaccayena paccayo. Vatthu khandhānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Purejātaṃ cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa na vatthuna hetu, sahetukānakaraṇena vippayuttapaccayena paccayo. Paccassosuṇā hetu sampayuttakatakkatā. Purisatassa imassa kāyassa vippayuttapaccayena paccayo. Na hetu ahetuko dhammo, na hetu sahetukassa dhammassa vippayuttapaccayena paccayo. Pacchāta purisatassa jātapaṭisallēkhane vatthuna hetu, sahetukānakaraṇena vippayuttapaccayena paccayo. Purisatavatthū na hetu, sahetukānakaraṇena vippayuttapaccayena paccayo. Na hetu sahetuko dhammo, na hetu sahetukassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Na hetu sahetuko eko khandho, tiṇṇaṃ khandhānaṃ paṭisallēkhane. Na hetu sahetuko dhammo, na hetu sahetukassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātapaccassosuṃ. Na hetu sahetuko dhammo, na hetu sahetukassa ca, na hetu ahetukassa ca dhammassa atthipaccayena paccayo. Na hetu ahetuko eko khandho, tiṇṇaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo paṭisallēkhane. Na hetu ahetuko dhammo, na hetu ahetukassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātapurisatapaccassosuṃ āhārāhindriyaṃ. Sahajāto na hetu ahetuko eko khandho, tiṇṇaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Purisatacakkhūvato niccato domanassaṃ uppajjati. Kusalākusale niruddhe na hetu ahetuko vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa, phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa, cakkhāyatanaṃ kāyāyatanaṃ vatthu na hetu ahetukānakaraṇena atthipaccayena paccayo. Paccassosuṃ na hetu ahetukā khandhā. Purisatassa kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa purisatapaccayena paccayo. Na hetu ahetuko dhammo, na hetu tassa na hetu sahetukassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātapaṭisallēkhane vatthu na hetu sahetukānakaraṇena atthipaccayena paccayo. Purisatacakkhūvato niccato domanassaṃ uppajjati. Kusalākusale niruddhe na hetu sahetuko vipāko tathārammaṇatā uppajjati. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Vatthu purisataṃ vatthu na hetu sahetukānakaraṇena atthipaccayena paccayo. Na hetu sahetuko ca, na hetu ahetuko ca dhammo, na hetu sahetukassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātapurisataṃ sahajāto na hetu sahetuko eko khandho ca vatthu ca tiṇṇaṃ khandhānaṃ paṭisallēkhane. Na hetu sahetuko eko khandho ca vatthu ca tiṇṇaṃ khandhānaṃ. Na hetu sahetuko ca, na hetu sahetuko ca dhammo, na hetu ahetukassa dhammassa atthipaccayena paccayo. Sahajātapaccassosuṃ āhārāhindriyaṃ. Sahajātā na hetu sahetukā khandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Paṭisallēkhane paccassosuṃ na hetu sahetukā khandhā ca kabaḷīkāro āhāro ca imassa kāyassa atthipaccayena paccayo. Passāsadaṭṭhahetuṃ khandhassa rūpassa indriyassa ghataṭṭharūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Ārammaṇe cattāri, adhipatiyā cattāri, anantare cattāri, samanantare cattāri, pacchāde satta, aññamaññe ca nissaye satta, upanissaye cattāri, purejāte dve, pacchājāte dve, āsavane dve, kamme cattāri, vipāke cattāri, āhāre cattāri, indriye cattāri, jhāne cattāri, magge tiṇi, sampayutte dve, vippayutte tīṇi, atthiyā satta, anattiyā cattāri, vigate cattāri, avigate satta. Na hetu sahetuko dhammo, na hetu ahetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sahajātapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo. Kammapaccayena paccayo. Na hetu sahetuko dhammo, na hetu ahetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sahajātapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayena paccayo. Kammapaccayena paccayo. Na hetu ahetuko dhammo, na hetu ahetukassa ca, na hetu ahetukassa ca dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Kammapaccayena paccayo. Na hetu ahetuko dhammo, na hetu ahetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sahajātapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo. Purejātapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayena paccayo. Āhārapaccayena paccayo. Indriyapaccayena paccayo. Na hetu ahetuko dhammo, na hetu ahetukassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Sahajātapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo. Purejātapaccayena paccayo. Na hetu ahetuko ca, na hetu sahetuko ca dhammā, na hetu sahetukassa dhammassa sahajātaṃ purejātaṃ. Na hetu ahetuko ca, na hetu sahetuko ca dhammā, na hetu sahetukassa dhammassa sahajātaṃ pacchājātaṃ āhāraṃ indriyaṃ. Na hetuyā satta, na ārammaṇe satta, na sahajāte ca, na aññamaññe ca, na nissaye ca, na sampayutte ca, na vippayutte pañca, nonatthiyā pañca, nonatthiyā satta, no vigate satta, no avigate pañca. Ārammaṇapaccayā na hetuyā cattāri, na adhipatiyā cattāri, na anantare cattāri, nonatthiyā cattāri, no vigate cattāri, no avigate cattāri. Na hetupaccayā ārammaṇe cattāri, adhipatiyā cattāri, avigate satta.